Cyw, jungle a bolgi'r ci sy'n mynd ar wyliau gyda ni. Ar fora hyn, fe awn ni nofio, neidio, chwarae, a cyw yn sblasio. Fora Mawrth, amser i'r sŵ, mwytho anifeiliad a'i bwydo nhw. Ganol wythnos, awn am dro. Ond, pan ddaw'r glaw, mi awn dan do. Gwylio ffilm brynhawn dyddiau, bita losin a mwynhau. Ar ddydd Gwener, ffwr â ni, yn y car am hwyl a sbri. Cyrraedd tu ein ffrindiau da. O, da ni'n hoffi gwylio'r ha. Wedi blino ac angan cysgu. Rôl yr holl bethau da ni wedi dysgu.